Доьналла а, Ӏалашоне гӀертар а, и амалш марзйо адамна, дуьнен чу даьлча дуьйна ала мегар долуш. Вайн наха доккхачу жоьпаллица кхетош кхиадора бераш. Коьрта школа шеко а йоцуш доьзал бу. Доьзалехь Ӏамадо вайна гӀиллакх-оьздангалла а, юкъараллехь лела хаар а, Ӏадаташ а. И ерриге а юкъаметтигаш сий дарца йоьзна ю. Шен хӀусамден гергарчаьрца къаьсттина чӀогӀа лерам хилла нессан. Шен дел-ненал тӀехь ала мегар долуш лоруш хилла цо мардай, марнаний. Цу хӀусамехь мел еха, уьш цуьнан доьзал бу. ДӀадаханчу бӀешеран 50-чу шерийн чаккхе дерриге а къоман доккха маьӀна долуш яра. Казахстанехь 13 шо даьккхинчул тӀаьхьа талораш а дина, ясъелла лаьцна шайн хӀусамашка цӀа а бирзина, керла дахар долийра нохчаша. Мел чӀогӀа халонаш ларах доьналлех а ца дуьйхира халкъ. Дерриге а дахар юханехьа долийра ала мегар ду нохчийн къомо цу хенахь. Церан цӀеношна чохь Ӏаш хийра нах бара. Шерашкахь гулбина бахам лачкъийна дӀабаьллера. 1957-чу шарахь нохчий даймахка цӀа бирзинчу хенахь пачхьалкхан политика яра дӀахьош, лаьмнашка хьалабаха нахана бакъо ца луш. Къам шен бух тӀера галдаккха деш хӀума дара иза, гӀиллакх-оьздангаллех дохо даржо. ЦӀа бирзинчул тӀаьхьа дукхах болу нохчий ломара ярташка дӀабахара, амма цигахь цхьанна а кепара хьелаш дацара Ӏедало нисдеш, адамийн дахаран атто хилийта. Цуьнга хьаьжна ца Ӏаш, нах шайн хӀусамашка цӀа бирзира, я адамаллех а ца буьйхира. Къинхетаме а бара, гӀиллакх-оьздангалла а лардора, тӀекхуьучу тӀаьхьенна дӀа а лора. Адамаш дог-цӀенна къинхетаме дара. Къоман гӀиллакхаш-ламасташ лардарехь доккха дакъа лоцуш дара мичча а хенахь вовшийн гӀо дан кийча хилар. Нохчийн къоман дахарехь ца хилча йиш йоцуш ду вовшашца лераме, къинхетаме хилар. ХӀара программа лерина ю ерриге а халонашка хьаьжна ца Ӏаш, дайн гӀиллакхаш лардеш, бехаш хиллачу доьзалшна. Несарш чӀогӀа лоруш хилла мардай, наний, къаьсттина и хьакхалуш ду жимах йолчу несех. Массарел тӀаьхьа дӀаюьжуш, массарел хьалха хьалагӀоттуш хилла иза. Чуьра дерриге а гӀуллакхаш деш хилла несо. Ӏуьйре шен хӀусамдена, да-нана долче чу а йоьдий, могуш-паргӀат а хӀоттий, цара буьйса муха яьккхина хьожуш хилла иза. Ӏуьйре дика хуьлда, дада, нана. Дала езийла, да, дукха хуьлда, Макка. Буьйса дӀа муха яьлла шуьца? АлхьамдулиллахӀ, диканна дӀаяьлла, Дала могуш-маьрша ца хиларг даьхна тхан, да, алхьамдулиллахӀ. Дела реза хуьлда хьуна, Дала дукха хуьлда, хьажа хьайн гӀуллакхе, баркалла. Де дӀадоладора ламаз эцна и дарца. Делахь вайн оцу устагӀа юкъера, тхан ши-кхо жий гӀелбелла-кх вайн. Тхан хӀун дийр дара те вай? Ас кӀанте, тхан агӀо де, ас чу тасса ала деза гӀеланиг. Тхан хӀоъ ло ала деза, бӀаьстенан юьхь гӀелдечу авшлахь зен ма ду вайна. Ас къастон деза. Ӏуьйре дика хуьлда шун. Далла везийла. Буьйса муха яьккхи аша? Буьйса хаза дика дӀайийна, могуш-паргӀат хаза ца хуьлун дуьйла тхо. Хьо хӀун дан дагахь ву тахана? ХӀокху вайн хьехочо Абу-Муслим, вай деанчу кӀах, хьажкӀах, дамо ахьар а даьккхина ша, и дӀадахьа дуьйла хабар дайтинера цо. Аса сайна хӀума а кхаьллина, говр дӀа а йоьжна, и цӀа да хьераваха дагахь ву-кх со. Ахьа хӀун де, кӀант? Лакха юкъа Ӏаш йолу Зара яц, бай кхабаш йолу. Цхьа галай цунна вахьа диллар ду ахьа даме. Хьадиъначу ахьарах 2 пуд Маккан дена дӀадахьа дезаш ду хьуна. Кхетино? Дика ду, дада, хьур ду ас. Мегар, хьажа хьайн гӀуллакхе. ГӀо со тӀаккха. Хьо хӀун дан гӀерта? Хьан дӀаларна ца гӀерта? Ас кӀантаца уьстагӀаш хӀун дина хьажа со, гӀеланиг дӀаса баккхуш. Дара валла со. Нохчийн доьзалехь коьртаниг даим да хилла, зударшна юкъахь хӀусамден нана а я цӀийнана а хилла. Цхьана доьзалера зударий къинхьегам вовшахтохарехь куьйгалла деш хилла цо. Несан а, марненан а юкъаметтигаш тешаме хилла. ХӀусамера коьрта дукъ несан тӀехь дара. КӀентан зуда, марнана, хьалха гучу ца йолура, коьртахь йовлакх доцуш я тӀера бедарш цӀена йоцуш. Доьзалера йоккха нанас Ӏуналла деш кхетош-кхиош хилла йоӀарий а, несарий а. УстагӀаш хӀума ца деа? Ас кӀанта гӀуллакх дина хилла, цига дӀасадаьхна хилла цо уьш. АлхьамдулиллахӀ. ГӀуллакх дина хилла цо. Ас хьажна хилла уьш цаьрга. ХӀума а дуьйцу арахь. ХӀума а дац Ӏаш. Нана, юург вахьйилла ас? Мегар ду, вахьйилла мегар ду. Марде, нена, несаца йолу юкъаметтиг оьзда хилла. Несарий хьалха болуш дов дан йиш яцара, тӀедухучу духарца а, леларца а оьзда хила везара. Доьзална деца цхьаьна шуьне хууш ца хилла нус. Цкъа хьалха марден кхача а хӀоттабой, оьшучунна тидам беш лаьтташ хилла иза. ЙогӀу хилча дика ю-кх пеш. А шийла хилча, пеш йогӀу хилча, чохь йогӀу хилча. Хаза зудий чохь, хаза пеш. Дика ду аьлла кхо дайша. Лума да хьара вайна, цхьа хаза тохуш дара, даьхни хаза Ӏанийр дер дара вайна. ХӀума дац, алхьамдулиллахӀ, Дала динарг дерриг дика ду. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Макка, хӀокху каьртина хӀокху кхаа шарахь хьайгара цхьаъ ладерло а ца ялайтехьа. Дела реза хуьлда хьуна. Дала сий дойла хьо. Кхиош ден-нана а Дела реза хуьлда. ХӀинца паргӀат хила мегар ду хьуна, Макка. Мел дукха яхар. Дика нус ю, Макка. Вайшинна къинъелла ю Дала. АлхьамдулиллахӀ. Дала вайшинна къинъелла дика нус ю. Дала бина къинхетам бу. Хьо мел кечйина. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин, Дела хила гӀолла цуьнан дийначу коьртан кхарча къабул сагӀа. Цуьнан дӀа ара вала шайчун хӀума кхаллаш. Доьзалера божарша яа хӀума йиъначул тӀаьхьа марнана хууш хилла шуьне. Цо схьакхойкхура несе шеца цхьаьна яа хӀума яа. Макка, хьан йола вайша ма кхаллаш хӀума. Нохчийн шуьнехь коьртачу декъана ахьар сискал, тӀо-берам хуьлуш хилла. Чай до тайна? Чай, да. Наха даим тоам бора шайна долчун, Далла хастам бора шайгахь болчу кхачан. И да, хьо сискал, хьо сискал йоцуш хийла да дӀаваьлла. Тхан нанас дуьйцура Сибрех шаьш долуш хилларг. Шайн лулахь Ӏаш бара бохура цхьа доьзал. 10 шо долуш ши бер дара бохура, несо воккхах волчу вашас лелош. ТӀаьххьара мацалла делира бохура и ши бер. И шиъ делла цаьршинна чурт хӀотто ницкъ ца кхочуш, иштта дисина хиллера церан и ши бер. ТӀаккха цигара Сибрехара цӀа дерзар а хилла, цӀахь Ӏаш болчу хенахь, эцу метте хазачу доьзал а хилла, уьш баккхий а хилла, Ӏачу хенахь цомгуш хилла, чӀогӀа лазар а хилла, цомгуш хилла. Ша йисча, шен доьзал хьа а гулбина, весет дина хилла бахара оцу зудчо, оцу несо. Шен доьзале ша елча шена чурт бан хӀоттадойла ша. И хӀунда боху ахь, и хӀунда ца хӀоттадойту аьлча? Дера ца хӀоттадойту, Сибрех дисина сайн марвешиний, марйишиний ца хӀоттийна долу чурт сайна хӀоттадойтур доцуш. Кханалерчу къематдийнахь сайн мардений, марнанний хьалха муха хӀуттур яра со, сайна чурт хӀоттадайтина охьахиъча. Шайн нанас бохург кхочушдеш, цуьнан весет кхочушдеш. Кош борз улле цхьа биргало а йина, дӀайоьллина бахара цара и шайн нана. Иштта хилла-кх оцу хенахь, иштта мацалла а, гӀийла а хаа зама яьккхина-кх вай. ХӀинца вайна яа шорта сискал а ю, яа хӀума а ю. ХӀинца-м адам паргӀатдаьлла, иштта хала зама хилла-кх оцу хенахь. Эхь, нана, ма гӀиллакх долуш нус хилла-кх иза. Дера хилла-кх, дукха чӀогӀа. Шен мардений, марнаний дуьхьалех юьхькӀайн хилла-кх иза, кханалерчу къематдийнахь. Иштта чӀогӀа дика нус хилла-кх хьуна и. Хаза нехан санна лара а лоруш, баккхийчара а, кегийчара а, цу Сибрех мел болчу нахана а йовза а йовзуш. ЦӀа еара, цӀахь а. Макка, эцу вайн лулара да доцучух вай. Цу сискалх кхета хьан волалахь, мовлат бутт бара вай, цхьаьна делкъа ламаш а дер дара вайша алий. Яхе йола, Макка. Кхачанах кхета кест-кеста лулахочуьнга кхойкхуш хилла. Ша цхьаъ яа хӀума юуш Ӏер товш ца хетара. Шен лулахо меца ву я вац ца хиъча, кхачанах кхеташ ца хилла хӀусамда. Яра, чӀогӀа хаза лов догӀу вайна. Ло, дика ло деача. Ялта а хӀума а хьийкъа олу, дика хуьлу олу, ло деача. Ламанаш дӀаса новкъам хуьлу делахь а. Делан беркат ду ло. Делан беркат ду, ахкий ялташ хир ду, алхьамдулиллахӀ. Дика Ӏаш ду. Дала диканиг дер ду вайн, Дала мукъалахь. ХӀусамехь масех зуда ехаш хиларх, царна юкъахь девнаш ца дуьйлура, хӀунда аьлча цхьанне а бакъо яцара доьзалера ламасташ талхо. ХӀораммо а шена тӀедиллина декхар кхочушдора. Нохчийн доьзалехь цкъа а ца хилла тӀехдаьккхина дов деш я кхачамбацарш тӀехдетташ, хьехарца къамел деш къастадора муьлхха а хӀоьттина хьал. Да, дика вашас ахь аьллачу хенахь делкъа ламаз деш вогӀур ву ша бохура. Дела реза хила. Да, дукха йохийла. ПаргӀат хила. Несо хӀора а Ӏуьйранна керла хи дахьар, дикачу зудчо лаьттина хи лур дац гергарчарна я хьешашна а. Жимачу зудчунна тӀехь хилла хӀусамера дерриге а гӀуллакхаш. ХӀумма а ца деш дӀасалелар, кест-кеста лулахошка эхар гӀиллакхехь ца хилла. Гергарчара а, лулахоша а хестош хилла Ӏуьйре хьала а гӀоттуш, хӀусам, уьй тӀе цӀена а лелош, шен дерриге а декхарш кхочушдеш, елаелла, екхаелла йолу зуда. Дала езийла, дукха хилла. Чохь вуй Ахьмад? Ву, чувала. Дала ду вогӀуш. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Марша вогӀийла. Дала салам марша хуьлда. ХӀун деш, муха ву, Ахьмад? Да хьийзаш ду, хӀун ду цигахь? АлхьамдулиллахӀ, Дала дика леладо. Ма гуш ду, хьан чу вала да? БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Чу вала. Хьавал да, чу хьавал. Бисмилла. Де дика дай, Хадижат? Марша вогӀийла. ХӀун деш, могуш ай вай? Дика ахь тхо. ХӀун ду вайгахь? ХӀума дац, алхьамдулиллахӀ. Хир бу-кх могуш. Дика а, шуьга маршалла бохура цара. Пахалда. Дела салам маршалла. Делкъа лаха а ю вайн, жамаӀат ламаз де вай шуна. Шайн хенна дича баа ду. Мегар. Дела шайн ламазаш де, цун кийчам байта. Мегар. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. БисмиллахӀ. Да, тхьабутта. Хьаша хьалха ваккхар вай тахана. Цабар дела корта пес дилла. Алал хьайн куй. Нохчаша цкъа а сагӀа ца дехна, ярташкахь массарна а хууш хилла, гӀо оьшург, тӀаьхьа да воцуш кхуьуш верг мила ву. Царна гӀо деш а хилла, сагӀина дама а, хьаьжкӀаш а луш. Де дика дойла. ХӀун хьал ду? Могуш ай? ХӀара деда Заитан сагӀина дара, хӀара мича вахьа? Да, бисмилла даккха. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Жижиган дахам даца, да, дума кхалла. Галнаш чӀогӀа мерзина. Гала дика ю. Нус дика ю тхан. Хаза Ӏуналла до тхан. Дера ахьар хӀума дегӀана пайдехь ю аша ма дай демел. ЧӀогӀа дика хӀума ю ахьар, вайн нахана иза яуш дацара. Амма жижиг хаза ду, хаза дика дӀакъевлинчух тера ду. Цхьа хан яра хӀара кхалла даьӀна даккха лела зама. Де, хала зама яра. Иштта. ХӀинца адам паргӀат даьлла хаза. Енар мелла да, къобал сагӀа яйла, Ахьмад. ЧӀогӀа мерза яра. Жижиг дика дара, ахьал гала дика яра. Делан Дада, вай Сибарах Ӏечу хана хала ву, атта ву, цхьаьна лайш Ӏена дара вай, вовшийн яцар екъуш. Суна цкъа а дистур дац чун нане, тӀаьххьарчу кадахь ахьар делахь, хьо ваийтар. ХӀетте бузан кийра тахана а. ТӀера яра и хала зама. Дикка дагийха хӀуманаш дисина кхойн цу хана лерина. Дела реза хуьлийла кху нанна а, тхуна гӀо динчу. ТӀаьххьара шаерг вовшах тохчи, цхьазза а бен йолуш, екъа а екъуш. Ӏийна хала зама яхьира вай. Яхьира, хьан. ХӀунда дика Ӏаш дара, алхьамдулиллахӀ, Дала бу хьастам. АлхьамдулиллахӀ. Ахьмад, со кхана маьркӀаж хана мовлид деша хьехнера, дӀавогӀура кхо со волчу. Дала мукъа дӀанехьа вар ву со, Дала къабул йойла Дала. Дела реза хуьлда, массеран а къобал сагӀа вайн тӀера Дела да, шийна да. Со вахьавал. Мегар дац, хьуна Дела реза хуьлда. Дела реза массарна а хуьлда. Варна. Веана хьаша дукха Ӏаш ца хилла. Кхачанах а кхетта, цхьацца гӀуллакхаш дийцаре динчул тӀаьхьа дӀаваха араволура хьаша. Шен рогӀехь цо ша волче кхойкхуш хилла хӀусамдега. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Хадижат, Макка, шу шуна Дела реза хуьлда, Дала къобал сагӀа яйла безачу баттана шуна тӀера массарна а. Со вахьавал. Дела реза массарна а хуьлда, хьуна Дела реза хуьлда. Хаза тхан мукъа а даьккхи, хаза Ӏа а Ӏий, вола керт-керт. Хаза хетий тхуна хьо веана. Дела реза хуьлда, марша Ӏойла. Дела маршалла хуьлда. Маршалла ло цӀерачаьрга. Дела маршалла хуьлда. Да, тхуна Дела реза хуьлда. Дела реза массарна а, Ӏадика йойла. Ӏадика йойла. Маршалла ло цӀахь. Дела маршалла хуьлда. Ӏадика хуьлда, Дела. Дела реза хуьлда. Ага, чу а довла вай? Вай, во до. Во вай. Дера во. Во. Со эр ма делла. Да, дорога ни. Новкъа а довле. Хьан хӀун хили? Чекхдела, чекхдела. Аьлча дӀаделина? Делина цига. Мегар, хьан дов чу а дов. Вовшашца ларам хилар бахьана долуш доьзалера мехаллаш чӀагӀлуш хилла. ХӀора а дийнахьлера гӀуллакхаш дар халахеташ ца хилла. Нахана хан карайора болх бан а, садаӀа а, халчу къинхьегамо а, чолхечу хьелаша а гал ца доккхура и хьал.